Mayad nga hapon, probinsya kang Antique. Ako si Hernan Baldomero, ang host kang pinakabag-o nga programa sa TV, ang Co-op Patrol. Ang dyang programa, gin-conceptualize namun para magtugro kang pinakabag-o nga impormasyon kag balita sa mga Antiqueños nga wara't ginaapinan. Ang dyang programa, gin-conceptualize namun para magtugro kang mga balita kag impormasyon sa mga pumuluyong Antiqueño, kang kon ano ang nagakatabo sa probinsya kang Antique, ano ang mga bag-o, bukut lang dya ti kon ano ang nagakatabo, kundi ano pa gid ang mga bag-o, mga pwede natun i-feature, ano bala ang mga characteristics kang atun nga probinsya, o mga banwa, no, mga manami nga talantawon sa atun nga probinsya. At the same time, ang pagtugro man kang limog, bukut lamang ti mga kilala nga mga tawo sa probinsya, kundi ang mga tawo nga dati wara natun nabatian kon nakita sa TV kag sa radyo. Amo dya ang amun nga focus, ang pagtugro kang matuod-tuod nga serbisyo paagi sa media ag paagi sa Co-op Patrol. Mayad nga adlaw sa probinsya kang Antique. Ako gali si Sheila Baz. Ang tinutuyo kang amun nga programa amo ang pagpakita ukon ang pagpalayag kang mga matuod-tuod nga impormasyon nga natipon kang amun nga mga reporters, indi lamang sa San Jose, kundi from Barbaza down to San Jose. Ang tinutuyo namun makatipon kang mga balita nga concern ang probinsya kang Antique. Gusto namun ipalab-ot sa amun mga televiewers kung ano ang nagakaratabo sa probinsya. Paagi sa programa nga Co-op Patrol, amun dya maipakita, amun gusto ipakita ang patas nga pagpalayag. Gusto namun ipakita sa mga televiewers kung ano gid bala ang nagakaratabo sa bilog nga probinsya. Kabay pa nga tugroan nyo kami kang suporta sa padayon ninyo nga pag-imaw kanamun kada Sabado, ridya lamang sa Co-op Cable TV. Sa probinsya kang Antique, well, ako dya si Rodeline Pardico, mangin kaimaw man ninyo sa Co-op Patrol. Well, ang Co-op Patrol is a new news program nga makita sa Co-op Cable TV, sa Channel 8. Ang dya nga news program, nagapakita kang mga nagakatabo rugya sa probinsya kang Antique. Well, ang Co-op Patrol, hindi lang puro balita. Sa akun nga segment, may dyan man kami gin-prepare nga makita ninyo ang other side of Antique. Hindi lang kon puro balita nga, hindi lang puro krimen or away kag ang politika, kundi makita man ninyo ang mga bagay-bagay or ang mga lugar nga dapat ipabugal natun nga mga Antiqueño. So, sa kada Sabado, umpisa kadya, inyo run makita kag mabatian sa Co-op Cable TV ang Co-op Patrol. Co-op Patrol, bantayi, Sabado kag Domingo, alas 5 sa hapon.